Byenveni pour swiv en lot progranm News Extra. Bann size ki nou pou elabore ozordi, i annan IECD ki'n vin en sant kategori 2, en sant enternasyonal pour swen e devlopman ptit anfans anba parasol UNESCO. I annan Minis pour Lenvestisman, Antreprenarya e Lendistri ki koz lo travay ki pe ganny fer pour kapab adres bann defayans dan serten parti zone endistriyel Providence. I osi annan SIFCO ki'n fer son miting zeneral anyel e son chairman in dir ki zot reste angaze pour kontinyen pri pour lape pour Sesel. Lenstiti pour Devlopman Ptit Anfans, IECD, in ofisyelman vin en sant kategori 2 pour swen avek devlopman ptit anfans. Sa sant kategori 2 i tonm anba parasol UNESCO. Linogirasyon sa sant ti fer Vandredi par Prezidan Ramkalawan. Dan nou progranm, nou pou osi reanmenn zot serten morso sa levennman avan ki nou ekout bann o zofisye ki'n zwe en rol kle dan sa parkour pour fer IECD vin sa sant kategori 2 enternasyonal. Mon anvi dir mersi bokou tou nou bann Seselwa ki pe pran swen avek nou bann zanfan dan zot bann sant, dan zot vilaz. Mon konnen ki pou dir i pran bokou pour nou elve en zanfan, pour nou donn en zanfan lankourazman. Me zot, sa travay ki zot fer dan lakour, i vreman enn ki nou apresye en kantite. Mon konnen parfwa zot konplent bann standar ki ganny mete. Me selman mon anvi dir avek zot ki si nou pa met standar, si nou pa rod sa ki meyer, nou pa pou zanmen ariv kot nou anvi arive. E alor sa bann standar se pour fer sir ki nou bann zanfan i ganny sa bon komansman dan lavi, e a tou moman nou pou siporte, me anmenmtan osi, parey zot konnen, gouvernman i la pour apiy zot dan tou sa bann demars ki zot bezwen fer. E i vre ki parfwa bann demann i bokou. Letan pe demann ou sepa konbyen met kare pour en zanfan, sepa konbyen toilets ki ou bezwen, konbyen lasanm ben, tou sa bann demann spesifik. Me tousala se zis pour nou kapab pouse. E alors, pa bezwen tro ankoler parfwa letan sa bann demann i ganny mete devan zot, me realize se pour nou kapab ariv pli o posib e pour nou donn tou nou bann zanfan, sak endividi, sa meyer sans dan lavi. We will now witness the unveiling of the new IECD logo throughout the following video. The IECD logo, hailing the national colors of Seychelles, yellow, red, green, blue, and white, a symbol of our national identity. The color lilac represents our strong connection to our international partners and allies. The white spark connects all of us with a common goal. The child is moving towards the lilac petal, which is representative of our new regional and international mandate. As our flower blossoms, so does IECD, boasting five petals defining our strength. The acronym is now bolder with sharper colors, illustrating our accomplishment and new status as a Category 2 center under the auspices of UNESCO. As a center of excellence, we now have the privilege and pride to officially bear the logo of UNESCO in unison with our own. My child, you've got magical ways to make me do things right. With your laughter and your light, I get the strength to carry on. Oh, world, thank you for the dreams I can believe in now. For your silent sacrifice, for a better start in life. Children of the world, wherever you are, from the Seychelles Isles, we send you love. And your rights to live in a peaceful world. Christ has made you smile. But let it echo through tomorrow with a promise to make our world a better place. Mondyalman, i annan zis 15 sant dan lemonn avek en Category 2 Center. E Sesel i sel pei ki en Category 2 Center pour Early Childhood Development, ECCE e ECCD. E lefe ki sa 194 manm UNESCO, enkli bann manm asosye, in deside pour donn sa Sesel, i en gran lafyerte pour tou Sesel e pour tou Seselwa. Me vreman sa gran travay, apard ki dimoun dan IECD, se en travay kolektif, enternasyonal e lokal. E apre 10 an legzistans IECD, nou'n ariv la kot nou ete. E pour sa, mon krwar nou kapab felisit tou dimoun ki'n met lanmen pour fer ki sa meday lor in vin kot Sesel. E nou pou war rezilta avek byennet nou zanfan e sa bon fondasyon ki nou pou etabli pour nou zanfan kapab byen demare dan lemonn. Petet ki sanzman sa i anmennen pour IECD? En kantite, mon kapab dir, akoz nou pou ganny sans, nou bann staff, ganny bann loportinite pour plis formasyon, plis konesans, e partaz nou bann bon pratik ki nou pe fer kot IECD, e osi tou dan bann lezot sekter, ledikasyon, sosyal, devlopman kominoter, lasante, bann bon pratik ptit anfans ki pe pase kot zot, pour nou share avek bann lezot pei ki tonm anba UNESCO, bann lezot lorganizasyon. E osi tou kontinyen fer bann resers, ok, e met bokou lanfaz lo sa area 0 a 3 an, ki Sesel i annan en progranm konpreansiv ki lezot pei napa, ouswa prezan ki zot pe konmanse. E osi tou i vin plis lafyerte pour nou, parey Kaptenn Savin dir, parey pour Sesel, e pour tou bann service providers dan ECCE, e tou bann profesyonnel ki travay dan ECCE, akoz zot tou, zot annan en par pour zwe ladan, zot annan en rol enportan, akoz ler nou pou anmenn paviyon Sesel pli lwen lo nivo enternasyonal, nou pe koz as en pei, e tou bann bon pratik ki nou pe enplimante, e nou hope ki nou kapab kontinyen soutenir sa bann bon pratik, e nou ganny komitman political area, sirtou lo kote Prezidan, ki donn nou komitman ki Sesel e gouvernman pou kontinyen siport lenstiti dan tou sa ki nou fer pour nou kapab enplimant nou rol lo en baz global, kekfwa en pti pe pli efektiv. Eski IECD petet i annan ase resours pour sa sant 2? I vre ki nou kapab, nou enplimant bann aktivite ki nou kapab o nivo nasyonal, me o nivo enternasyonal, definitivman, i pa neseserman ve dir ki nou bezwen rekrit plis dimoun, me sa ki enportan konman lobzektif sa sant, se nou kapab anmenn bann expert dan devlopman ptit anfans dan lemonn ansanm pour asiste lezot pei, lezot lorganizasyon ki bezwen nou led pour fer marse zot sistenm e ki bann keksoz ki zot fer i annan lenpak pozitiv lo devlopman bann pti zanfan dan lemonn. So, atraver sa, nou osi tou nou pou benefisye. So, ler nou anmenn bann expert, nou osi tou nou bezwen, nou train nou bann dimoun in-house e dan bann sekter. Akoz la nou en nivo pli o ki lezot pei e lorganizasyon. So, nou osi tou nou bezwen operate lo sa nivo e fer sir bann konsey, bann gidans, bann pratik ki nou donnen i alaoter. Prezan, letan en pei oubyen en lorganizasyon, en sistenm pou al kot UNESCO pour dir li koumsa, mon bezwen ou lasistans pour ed nou dan devlopman ptit anfans dan nou pei, i pou dir al Sesel, al kot IECD. En gran loner, e nou prezan, letan ou'n ganny bann dimoun pe vin kot ou, ou pou bezwen, enn, fer sir ki ou kontinyelman azour, ou bann prodwi ki ou donnen, ki ou vann, i kontinyelman azour, i kontinyelman pe devlope, e sa mon krwar ki nou pou napa swa, nou pou bezwen fer. E kontinyen devlop nou sistenm devlopman Petite Enfance, nou bann standar, nou bezwen kontinyen pe reserse, pe kontinyen osi ekrir, akoz annan de ler pa tou kou ki dimoun pou vin kot ou fizikman. Ou bezwen kapab met li dan bann dokiman, ekrir, publish sa ki ou pe fer. Donk, i pou en mouvman vreman akademik, entelektyel, dan ki nou pe al antre ladan. In my view, the biggest challenge is that we've raised expectations. I'm comfortable Seychelles can meet the expectations, but the biggest challenge is how are we going to build the enabling environment in the countries we work with? Seychelles didn't arrive here by accident. You know, we're talking about political leadership and political support. We're talking about frugal resource management. We're talking about technical prowess. You know, you don't just walk into a country and think that it will operate the same way Seychelles did, because it means building those enablers. And that, to me, is the hardest part. But we have huge political capital in the president, and you heard him, that when it comes to a crunch and we can't move politically because we don't have an enabling political environment for ICD to deliver, the president can call his colleague and say, "Hey, can we tête-à-tête and move this ship forward?" Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya e osi Lendistri in dir ki travay in komanse pour adres bann defayans dan serten parti zone endistriyel Providence. In dir ki sa pe kout pei 55 milyon roupi. In osi dir ki travay pe konsantre lo zone 16, 19 ek 20, i ti pe koz pandan en konferans lapres. Providence i ti komans ganny son bann premye tenants ape plis ki 25 an pase. E de la, bokou in kontinyen, bokou lezot tenants in antre dan zone. E serten parti semen in ganny fer, me bokou lezot bout semen pa'n zanmen ganny fer. E se pour sa rezon, pour bokou lannen, letan lapli tonbe, spesyalman dan bann letan Novanm, Desanm, nou vwar bokou bann gran puddle delo kot dimoun i bezwen navig atraver kantite labou. Providence ti plonze dan labou. E letan mon'n pran lofis, akonpannyen avek IEA, mon'n fer sir, mon'n fer li mon devwar e en must pour ki nou amelyor sitiasyon Providence. Se pour sa rezon ki ozordi, ou vwar bokou devlopman Providence pe deroule. E senpleman, nou pe fer keksoz ki pa'n ganny fer pour bokou lannen. I annan bokou bout semen ki design in ganny finalize plis ki 10 an pase. E se ozordi ki nou pe met sa bann plan ater. Minis, i annan plizyer dimoun, petet bann dimoun ki'n peye, zot pe peye, ki pe konplent. Petet ki ou komanter? Definitivman, letan ou annan ou bann dimoun ki'n fini settle, ki'n fini devlop zot propriyete, me semen pa ti'n ganny fer, drenaz pa ti'n ganny fer, definitivman sa i pou vin en lenkonvenyans pour zot la an se moman. Me i en lenkonvenyans ki malerezman nou bezwen fer fas avek. Nou konpran zot soufrans, nou konpran i en lenkonvenyans pour zot, me nou bezwen pas atraver sa parkour pour nou kapab fer keksoz pli byen. Parey mon'n eksplike, design semen pour Providence, espesyalman an se ki konsern zone 6, zone 19, zone 20, ti'n fini ganny finalize 10 an pase, me pa'n zanmen ganny materyalize. Ozordi, ou vwar ou kot kontrakter pe bezwen mont lo en sit, i pe bezwen fer semen lo en landrwa kot dimoun i ankor pe servi li toulezour. E sa in fer ki in koz retar. Koz retar, koz lenkonvenyans. Kot retar i vini, prensipalman, sa design ki kontrakter pe travay avek, letan i komans travay, premyerman, i pou dekouver pour dir i annan bann encroachment, So, swa bann container, swa bann tenant zot menm ki'n antre dan bann lespas kot zot pa ti merite. Zot in vwar osi, par egzanp, bann servis ki'n ganny mete anba semen, bann tiyo, etsetera. E tou sa la, zot bezwen retire bann electricity poles, bann poto elektrik ki bezwen reganny plase lot bor. E byensir, tou sa la, i koz bann dele pour re-al fer design. E ler ou bezwen re-al aziste design, i koz sa bann retar. An plis ki sa, si ou pe regarde, sa semen pe ganny fer dan en landrwa kot tou bann tenants pe akse zot property. E la, sa bann dimoun, sa bann kontrakter, i bezwen travay an menm tan avek sa bann propriyeter. Zot bezwen fer sir, dizon, si zot pe fouy en landrwa, zot bezwen fer sir zot pe kapab rekouver pour ki sa bann dimoun i kapab akse zot propriyete. Me tou sa la, letan ou met li ansanm, i fer ki i koz en bann konstrent ki, si nou ti'n fer sa semen parey ti merit ganny fer bokou lannen pase, ozordi nou pa ti pou dan sa sitiasyon. Petet ki ou progranm pour zone endistriyel? Ki nou bezwen fer la ozordi, se fer bokou louvraz ki pa'n ganny fer. Nou pe fer morso semen Zone 6 pour fer sir pour dir sa bann dimoun i nepli traverse pour ariv dan zot propriyete dan bann potholes. Nou bezwen fer sir, nou bezwen fer semen en pti pe partou atraver Providence kot pa'n ganny fer. So, i annan Zone 19, Zone 20 ki pour bokou, bokou lannen osi, semen pa'n ganny fer, servis pa'n ganny pase. Nou pe konekte bann bout kot ti napa semen avek bann bout kot semen in deza egziste. Sa ve dir, an zeneral, nou pe fer fason pour ki Providence i ganny li bann semen ki annan sirfas ki byen, kot bann tenants i kapab deservi li. Ou pou vwar osi, nou'n envesti dan parking facility, letan ou pe antre Providence, lo kote gos, nou pe fer sir pour dir i annan en parking facility ki ganny fer. Nou pe al fer le neseser pour nou fer toilet facility. E tou sa la, se an zeneral pour nou kapab amelyor leta Providence. Nou pa anvi fer avek nou bann industrial estate menm fot ki ganny fer dan lepase. Si ou pou vwar, par egzanp, pour Zil Eve, i annan en rezon akoz ki letan nou'n pran lofis, nou'n met en poz dan proze Zil Eve, se akoz nou ti anvi fer sir pour dir, by the time nou pe donn later bann dimoun, demars pour semen, demars pour servis pe ganny fer pour ki sa bann dimoun dan de trwa lannen pli tar, zot pa ti pou fer fas avek menm problenm ki nou bann dimoun Providence ozordi pe fer fas avek. So, i annan bokou plan pour Providence. E lide se ki nou lev son nivo e nou fer sir ki nou bann propriyeter i kapab akse zot property, pa pe ganny labou, pa pe ganny delo pe antre dan zot propriyete, parey i ete la an se moman. SIFCO, Konsey Enterrelizye, in fer son meeting zeneral anyel, kot son chairman, Reveran Danny Elizabeth, in prezant son rapor, in dir ki sa konsey i reste angaze pour priy pour lape pour Sesel. Nou oblize, selon lalwa, pour nou rankontre tou le lannen. Alors, bann diferan manm SIFCO, nou'n vin ansanm pour nou fer revi bann aktivite 2023 e osi pour nou look forward pour 2024. E ou'n donn ou rapor, koz en pti pe lo sa rapor e bann keksoz ki ou'n dir ladan. Bon, lo sa rapor, mon'n fer diferan pwen resorti. Enn parmi, se mon'n met lanfaz lo i enportan ki nou pei i annan lape. I annan lape dan diferan nivo, lo nivo kominote, lo nivo lasosyete, lo nivo bann parti politik osi. Mon'n osi fer resorti ki i pa tro boner pour nou, SIFCO, Konsey Enterrelizye, pour lans en lapel avek bann diferan parti politik ki pou konteste eleksyon prezidansyel e osi eleksyon MNA an 2025. Nou pe anvoy en mesaz pour zot fer resorti ki esansyel ki nou annan respe pour enn a lot, nou respekte nou diversite e ki nou osi promouvwar lape parmi nou bann dimoun ki pe siport nou e osi bann dimoun ki annan bann lopinyon diferan. Sa i en size ki mon'n fer resorti fortman, i pa tro boner, me nou krwar ki i sa bon moman pour nou fer li dan AGM. En lot size ki mon'n osi koz lo la, se ki SIFCO i reste angaze konman gardyen spirityel nou pei. Nou pei kot nou reste, kot nou'n grandi, kot nou'n ne, nou'n grandi, e kot nou pe viv. E nou en manm SIFCO, pa pour okenn lezot rezon, apard ki bann azan, bann dimoun ki annan byennet spirityel pour nou nasyon. Nou bezwen priye ansanm pour ki nou ava ariv sa degre matirite kot nou annan respe pour diferan lafwa, diferan larelizyon i viv ansanm. E sa i en lendikasyon nou matirite. E sa ki enportan, nou'n konmans avek deviz, se ki Per Eric Léon, Vice Chair, in konmans avek en sanson kot in fer resorti lape, lape, lape pour nou bann frer, pour nou bann ser, osi lape. E osi nou'n osi fer resorti ki lape pou anmenn nou pli lwen. En lot size osi mon'n fer resorti, se ki nou bezwen annan respe pour bann diferan landrwa kot nou adore. Nou bezwen annan respe pour bann diferan fason ki bann dimoun, bann diferan lafwa nou an kontak avek nou Bondye. E sa i neseser ki nou fer resorti. E pour nou kapab annan sa degre tolerans, sa i byen. E osi, mon'n osi fer resorti ki nou bezwen annan respe lo lafason ki nou dispoz lekor nou bann dimoun ki'n mor. E mon'n fer resorti ki sa lensidan ki'n arive Takamaka, dan simityer Takamaka, an Out, i mal, i vilen, i degoutan, e i pa devret arive dan sa lemonn kot nou pe viv, dan sa syek la. I pa devret arive bann keksoz koumsa. Nou bezwen annan respe pour letan nou depoz nou bann dimoun ki'n mor dan sa landrwa, dan nenport ki fason ki nou fer li, annou respe sa. Sa i ava montre ki nou en nasyon ki annan tolerans e nou pe osi viv dan sa direksyon kot nou pa aport soufrans akoz lanmor li menm i deza en latristes dan leker bann dimoun ki'n perdi zot manm fanmir, e ou ale ou fer sa, ou al deter lekor en dimoun, i aport en doub soufrans. E alors ozordi nou profite dan AGM SIFCO pour fer resorti ki sa akt koumsa i mal e i pa devret ariv ankor, e nou debout lo sa pozisyon ki bann keksoz koumsa pa devret ganny tolere dan nou pei. Nou osi pe tann en pe bann dimoun ki pe pratik lasorselri e voudou e bann lezot keksoz. Petet ki konsey ou annan la pour bann piblik? Davis, lasorselri pa pou anmenn dimoun okenn par. I detri, i anmenn soufrans, i anmenn lazalouzi. Tou keksoz ki ou konnen ki fer en nasyon retourn an aryer, i ganny prodwi par lasorselri. OK? E nou dan SIFCO, nou pe rasanble pour byennet limanite, pour byennet nou pei. E regardless ki nou lafwa, nou lafwa i la pour promouvwar byennet spirityel nou pei. Alors, nou priy pour ki i ava annan lape, respe, latolerans, e Sesel, Seselwa, nou ava mars ver en direksyon lalimyer olye ki fernwar. Pour nou batir olye ki detri. Pour nou sers pour pardonnen olye pour nou sers pour divize. Pour nou sers pour geri la kot i annan rankin. E pour nou kapab rekonsilye sa nasyon. I mal. Lasorselri pa devret annan plas dan nou pei. Petet nou vwar en pe bann zenn, en pe serten bann konportman, etsetera, viv en pe fou fanmal, ki zot annan la konsey pour bann zenn? Bann zenn, zot parfwa krwar ki bann adilt pa ti deza zenn. OK? E bann zenn, souvan, zot krwar ki letan en dimoun pli aze pe koz avek zot, pe donn zot serten konsey lo direksyon zot pe ale, zot krwar ki sa dimoun pli gran, pli aze, pa konnen kwa ki pe dir. Aktyelman, anmezir ki nou vin pli gran, pli al lo laz, nou vin pli saz. OK? E alors, mon pa krwar ki i annan sa posibilite kot en dimoun ki pli aze i devret pe donn en zenn legzanp pour li mars dan en semen ki tord. Annou pran sa desizyon nou, konman en nasyon beni, en nasyon ki swete mars an avan, pour nou donn bann zenn bann konsey ki pou anmenn zot dan en direksyon ki drwat, e ki demen sa sosyete, letan nou, en zenerasyon in vyeyi, nou kit sa landrwa, sa landrwa kot nou'n kite deryer i pli meyer ki letan nou menm nou, nou ti zenn. Alors, se sa mon mesaz. E se la osi ki nou ariv a lafen nou progranm News Extra. Mersi pour swiv.